Adichat, bravo brave tous et Plabenguts dans lo poster end de politique caracara per pausat per Octelé Radio Pays Radio Occitanie et le Osemane la semaine. Anta comença qu'em deslus pe le salon de la bibliothèque du Parlement de la Navarre un zarque le président du Conseil général et le sénateur socialiste du Pyrénées Atlantiques Adichat, chat c'est né la base. Adi et Plabenguts qui est y à Pau dans zaque ce Parlement de la de Navarre il y a un lieu particulier, puisque. Un loque particulier. Qui est le sud en France, où les élégutes se réunissent dans un lieu qui n'est pas autour de la préfecture. Et la marque depuis centaines d'années de la volonté d'avoir pubs libres par rapport à ce qu'il l'absolutisme euh, royal qu'on disait en eh? bon. mais même depuis que la République existe le Parlement ah. n'a pas jamais changé de loque. Bon. en tout cas le Parlement bon, qui est, qu est le président du Conseil Général qui est le locataire de certaines mais le locataire il appartient c'est permis qu'avec la hausse euh, des concentrer de la bourse carrière des des senators, euh, qui que euh, que Queè aquestè cau un vertu de lei sur la non acumulacion dos mandats e bon marchaant causa que lei se bus. Esta que corripiá las causas qui n'han cambiat. Jo quun repè con su arribat conseilè general aquesta maiou de passat 19 ce qui è que su a dar lo mai viei pasenatge, mai lo vi bien locacatari ne pas equipa la lo le et que escol et que vinit avait en même temps sicha au Parlement de Navarre qu'on espi las causas des emmpuches desmpuches près de 40 ans que a dar conse réunis ne se pas mai locé a so or imèges ou atroèges ou quand te nosscos pr lo trevah de l'escol ou apè lo tevai a l'in ou en los camps d'ò a tant que csser a to tord domati do pe 12sser o to 9 deh e finalament que los legus n' pas plan lo mot que vos di mai qu'arrivan a estar professionals a la politicajou qui a cau qui qui m' pas pro que... Que quand on habite, on a tous un mestier, on peut vivre indépendamment de la politique et après, qui s'occupe du monde, on s'occupe finalement du service public. Donc et, la loi de non-accumulation est et, favorable à la ce, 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 ce qui est que euh, petit à petit, c'est euh, euh, qu'on a un bis, que euh, le fait d'avoir un mandat national. si est député que si à tout et eu mandat d'exécutif que potestar lo presidente du conseil general con lo presidente du conseil eh, regional comme lo maire de vilo moyenne ou importante que deve er, her de me mai difficile de poder a seguir los dios. donc petit à petit que en le cap du monde eh, que' basit à quel ideo eh, de séparr lo los mandats se di de, de en sorte que l loup ou sera deputat lo que se Sen ne pas que poderra to estar conseiller municipal ou que pora tom estar conseilè general ou regional, mais ne podra pas mai estar uh, l'exécutiv c'està- lo mair lo presidentral e Final t'ajoujou quei vota ta caro lei per mou que va en nos sens de l'istori. Bon, so qui disèt uh, que bon sens que sembla bon sens popularè fason e non pas pude estar den de, per tot en meditent, mas perè non pas aver votat aquel lei mai de dora justement. d'aò, a base a cambia en, lo, en los caps. avèè lei ne sarà pas votada a l'unanimitat, eh? eh, Vitar que va tornar en darrer relectura a l'Assemblada la Nacional. Et au séénat n'a pas obtengut la qui la, ah, euh, la, la, la majorita qu que son que son contres et, et donc petit à petit euh, las causas que son bastidas et' euh, calut qui passa per une révolution cultural eh, euh, mm -hmm. voilà et qu que se valiquer partir de 2017 Il bon, y a une position favorable à cette disposition de non-accumulation. Si on parle de la réforme de la de qui n'a pas été l'unanimité au Sénat, il y a eu un e risque de cabement du barat entre les citoyens et les légitimes, non c'est-à-dire que le, le Sénat est compliqué. Euh, le Sénat est compliqué Ah oui, parce qu'il y a eu une majorité. Euh, les gauches, les qu'on quand qu'on disent « bus », d uh, dar los socialistes, los comunistes, losvèrs e los, los radicals. Voilà. qui bueno, no a cers tès bon arrivon N'en pas ri seguit ou de part qu'que tèx mem seinteresn susto’ compportto ajas deòs que pensi a la lei lo finançament de la securiitat social que pensi a la lei qu' per la lei de Finança to euh, voilà, euh, qui a qu appartenèchen a la majoritat du goverament e que saben benquièi e d'autres que son d'esquerram e que ne son pas ligas per la majoritat de goverament. e ce qui a qu que ven con la majoria que è fragile e qui a 6 buss d'escars que seèch qu' a que se din maius de matin, l'ute case m Maumit, Et, et par exemple, le texte de Péter le lendemain matin, vous m'amusez en disant quoi Mais voilà, qu il y a encore la réalité. Et plus qu'il y a un système mais la Constitution qui a prévu que le darremoutre qui existe tout le temps, qui son los duge universal c' los députéats voilà. 2011 lo... 2011 qu qui a un cammen de majoritat au Sénat' a lo prime cop din la 5 république Ou et que que esperar drin deambiments la fa son d'na du Sénat mais que nous apercebem que fin final ou Sénat a mai tout' conserva tout non non euh, Jo que dise qu'il y a aquest an euh, sur laade de 2013 a 45 textes que son estats votaats au senat per eu majoritat d'esquer de, de, de gauchcho voilà e après qu'il a 7 we textos en particular la lei definans uh, qui n' pas estado votaado ni uh, uh, lo um, ni la lei sur las retratos voilà pro uh, qu' a à l'esquer qui an visto la uh, particulière de la fa sud de treta quel problem e qu a dreto qui n' qu' visto particularicul de trait aquest problem losific son pas lo mêmemos mais quandito enem las vos à eh, eh, la fille eh, me dix, dix, per me to laform de las retirados que uh, los senators can votaat cum las autos majoritass passadas en pro du certe fason lo régimecial du Senatus oh, donc, oh, ne pas, en, euh, ne pas en, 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 de con e per a daro petit à petit loimemes que, que salian surmes Euh, général, mais à Côte d'Avacal il y avait un certain nombre d'années. 4, 4 035,82 euros net pour euh, Blumès, pour, pour le Sénat, un retirage. Il y avait la baisse, et je trouvais que par rapport au travail qu'ils ont, qui avait qu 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 même, qu même fonctionnaires dans les assemblées et tout monde qui travaillait dans en, en les entreprises de quoi, qui gagnaient du Et à cause on parle pas jamais. y a une place de qui des eh, qu euh, qu je, je, je dis que ceux euh, so qui aiment, euh, so qui méritent un Qui méritent un salaire mérite Oui. Euh, qui te mènent à je ne pas que mais c' voilà voilà que pot le devis mais je que dis ques' compare à d'tes professions il a d'autres professions libérales daccord que g que joue qui am même qui am même professs qui ne demandent pas nos autres demandes de tri qui en eh? a pitats 2014- 2014 e n’espian pas lo matisse e a soòros o loè a uns oros'è lo diste lo dimenche e eh? qui qui a pedan aquest temps qu' professions liberals de autes que gall men que nos au e que, ya, e que ya, kettenz, autos, arts, son nos qui tranquilament voilà le, juc, que, que so è èraccionata a d'aquest feit de, de non pas euh, di voilà l lo mechan que son aquí que los que nos govènan voilà per ce so, que per la posibilitat deha. Qui y avait des bulletins de vote qui pouvaient changer comme bulletin Si nous avions en face des vous, est combien de passe Eh bien, dimanche, quand on avait les élections, il faut que les change, qu'il n'y pas de Si le cambial était bulletins de vote ne changerait pas. Pareil. Voilà. voilà. Et que pouvez-vous espérer les évolutions de ce qu'est le Sénat et l'Assemblée qui a 20 ou 30 ans ou 40 ans Ce qui ont évité, c'est que les qui changent. Bon, qui est que dans, euh, voilà. dans les fonctions du Sénat, de la démocratie territoriale, l'acte 13 de la décentralisation, qui est une des thématiques de l'année 2013 qui viennent de passer, et spécialement, euh, spécialement donc, la, la réforme, donc, le changement de, de la façon euh, de, de manager manag manag les territoires. Mais à des part de l'arrivée des métropoles, dès qu'il y a des nabètes dans cette décentralisation. Le est un raccourci de l'histoire. La décentralisation n'a pas commencé en 2012. Tu parles de l'acte 13. Non, non, mais. Promis, candidat tout le monde. Joue que oui. Sous-sous qui est assis. Eh bien, qui peut être invité, assis, remplacé. Et grand merci. Qui assis au Conseil général. Voilà. Et la grande révolution de la décentralisation qui s'est passée dans Quativisius. Joue que je me rappelle, qu'il y est déjà accumulé, qu'on avait dit alors, ordre, puisqu'il y des députés. Et qu'il y a des députés qui ont une de la décentralisation de 4 v 3 4 -4. Avait tourné le, le pouvoir aux élus et non pas aux représentants de l'État. Le, le grand changement. Mm. Voilà, de voilà. Il y a grand basculement qui s'est passé. Après, qu'on les compétences euh, au fur et à mesure, Alors, quelque chose, las compets, los colèges l'accion social daòque que, que sorry, al, time, su, se arribat de catarne rival de cap los departaments l'economia de cap la resulta qu en 19 194017i de gens qu que a venet reformo talaido o los territoris que l'avè nosaus que Baycar lo president nos en l’oposi e se resjou en l'oposició que l'avè votata Per un en l lobo sens d’aidar las comunis Mais qui avè qui avè eu se que n’a pas estat briretat' lo sectou de las intercommunalitats. Per non per per 1940è n’existaron pas onguè las comunitats d’agglomeracion que calut er attendre la lei de 4nau de choveamentò que s'pitssen. Las comunitats deunas que non èros petit ou carron. Au tout début, voilà. Et 15 ans après, le pays a complètement changé. Il y l'agglomération de Pau, l'agglomération autour de Bayonne, Bayoune, l'agglomération autour d'Andalle et de Saint-Jean-de-Luz, tout le département couvert par la, la, la intercommunalité, les intercommunalités. D'ailleurs, tout le travail qui se fait autour de la langue, que soit euh, la langue basque, que c'est la langue occitane, que c'est au travers de ces intercommunalités. Et ce qu'il y a à ce que y a petit à petit, ce sont les euh, grandes, uh, grandes villes qui tirent, qui uh, l'économie en le, pays. Que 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 le que vous savez que, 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 uh, qui tire l'économie française de manière uh, remarquable. Bourdeau, uh, Montpellier, tout d'accord. qu'est-ce que, que y arrivat aquest uh, concept van de métropoles' en Espagne la gran métpole qu'on a avait en itali métpole et donc l'acte la, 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 13 de la décentralisation qui séigu que au début a repas oui. la métropolis ou que que at que finine si vous voulez des de, de par de la Metropole mai que van par en lo tèx de la Metropol que parlant d'autes cause que parlan déjà de competnci que son transferados o pas ou que son confirmados la de las regi sul de departament'có mais que va arribar io navèro lei Pu au début que devan haver o solo le lei a dar que van haver tres leis e la seconda que va arribar a après les ex municipaus que va estar. La loi sur la région et le département. Voilà. Et là, que cela aura une autre partie de la décentralisation. Et que vous pouvez savoir qui est en fin? qui, en fait. C'est pour uh, moi qu'il y a une question qui tourne régulièrement quand vous représentez la région ou le département. Et justement, voilà, que s'y carrer d'accord, de savoir qui est qui est qui. Voilà, pour moi que. Lui qui est le une commune de 200 habitants n'a pas la même vie que celui qui est le maire une commune de 5000 habitants. Et le conseiller général qui va disparaître qui sera le conseiller départemental. Voilà, la région va démarrer comme Il va y avoir plusieurs régions. Tout à coup, il y a plein de causes. Tout à coup, il y a un de, de caminat. Et la baisse, voilà, qu'on essaie de trouver un camis commun entre nous aussi, parce que c'est facile, parce que nous, qui appartenons la même formation politique, qui même le même point de vue sur l'organisation des territoires. En tout cas, du point de vue de la démocratie locale les élections municipales qui arrivent, François Hollande qui est au meilleur bâche dans le Sondat, qui a regagné 7 points, 33-12, donc à Pau, en parlant la Lukao, justement, François Bayrou qui est à David Habib dans le Sondat, qu'est-ce que vous pensez de ce rapport Je pense que

Eh, qu'espèri que lo, lo socialiste qu'ran autoutalà que lo dar copps que ne no repas un ran sòre terrible lo daròp. <laughs> pense que si se van comparar o daròp que, que musi voilà, la, mm. ouais, dar voilà. las eleccions que sustud de saberquin enrò e volen eèi lo projèta d'aaquestlluro. e aquí las causas que son ddri mai complicadas quandon è a 27 que sabet'èroplan. la, la pija de dos extrèmes de'quiète pas cap. Bien, euh, ben, la fait une de nos états. Le mais tu. Non mais, influences. que les pays qui sont en crise, les territoires qui sont en crise, que, que les le où le FN un ni par idéologie, ni pour nous que le monde pas. pas C'est que va bien ici en bière. ne pas terre particulière. Mais puisque en bière, puisque par quoi voilà. il vi queben uh, l'industria aeronautica quevè l'industria quimica, queben l'industria agroalimentari, queben l'autoris professional queben 7% de so match que m' dise que 7 mii qui tropp e que sul d'accord ben bus mm. Sauf quei lo front nacional que ha, ha 4000% de, de las buts se qu'on avèt un territori. qui est en pré-développement, ainsi, l'injection aéronautique en Biard et au Pays Basque, qui sont 100 000 entreprises, qui sont 15 000 complexes. Voilà. La chimie, qui sont 7 600 complexes, presque autant que quand il y avait la, la production de 30 millions de, de, de tonnes de pétrole par euh, an, ainsi, sur, sur le lac. Voilà. L'agroalimentaire, qui est sous-terrestre, qui est ici, qui est ici, derrière, qu avait, uh, qu avait, ainsi, le, le, le miel mi-chauffe, qui est le premier producteur, le second producteur mondial du, du miel, qui avait, euh, le chocolat Lint à Oloron. La, mm. la, la réponse qui paye, qui passe par euh, les extrêmes, qu'ils se combattent si il avait un véritable programme de développement économique. Mm. Et ainsi, nous avons le Conseil général euh, qui peut dire Capitaine Monedo, ouais", tu as mm. euh, Messie Oloron, tu as Turbomeca. Tu savais que tu avais gardé Turbomeca si. Mm il y a milliers Bon, la région, le département, l'État, qui avait habité 28 millions d'euros. Voilà. Et l'entreprise qui a tourné en Bastille... Donc il y a un implexe direct dans les Pyrénées-Atlantiques, ce qui permet donc de euh, tempérer euh, tout à son. À partir du moment où avait monde, à partir du moment où on a avait le monde qui vivent plus plat qu'à cailloux, bah, on n'a pas l'angoisse de ce qui va passer demain. Bon. E donc, donc lo monde queresonnan que per rapport au cadre la faison d'un bime sus territori e non passe elas euh, un endretz ou lo showmarge que', que arriv a 15 172%. que van conclure sus euh, un not punt que concernecheuro.

Et Ma qu' a discute continu se ans. lo medici que m'a dit lo te di:S continua trata que bat de centenari ajou <coughs> e, que, que m'a dit n'a pas fini de merda lo monde. E non a da. <coughs> Mais euh, da papa e da mamajou voilà, n pas parlat contor voilà, a casa n'a pas jamais par lafranc.vè da papa qui parla toute la so vita eh? mora presèt qu'vè tousè parlat de biern. Et de mama que ven toè palat vi voilà e con è conseiller municipal porque, qui començat Jo conseil municipalpa qui apr ja okay. de 50 ans de compte eh, en 1963 eh, voilà quejouin conseil mupau eh, las Reunions de conseil que, que la seè se envernessprè... Eh, deriva que la en française du préfet que dit que' empanvalu voilà mais si vous voulez savez d'un bieni et perché par tau voilà qui perque à nous que parla on lo viernes bon. eh bien, donc d' de soutien des uh, Georges la baise ou uh, à la ratification de la carte europee de las elelengues euroaux minoritas et uh, régionaux ce Merced place' la basée et redun lo vos se rendet vos care card, emisiun politice perpaada per te la semana radiopase Radiooccitagno, Merceplat a totz e dincaras primès. Merci.